student-te hoihtakin a video la ding in ah Facebook a khah ding, YouTube a khah ding a i gel hi. Bang hang hiam cih leh, ei teng bek i muh zak bek sangin ah i mipite in hong muhpih zakpih leh i hun khempeuh kipatna dingin ah TBC former GS Sia Mungpi sam ding i hun ah nang neihsak le cin ah. A nungta kote biak Topa Pasian, minam khat hihna ka phung ka nak uh nangmah hi-in, pate tawh siate tawh khawlkhop theih nadingin tangzang kiguanin, tusun tutkhopna hun khempeuh Topa Kha Siangtho nong ompihna a kicin a kilat nadingin, hun le vai khempeuh Jesu min tawh nangmah khut siangtho sungah kong Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah i siapipa Reverend Professor Doctor A N No tung panin ah a gen nop bangbang ama hun hi ding a, i vekpi in ah khutbetna tawh kipak takin ah muak ni. Tuni a sawmtawm meeting ah man keng e, ngah keng e, theikhol keng e ci het lo a hong pai sia siamahte koi pawlpi koi pawlpi ta leh lungdamin vaimawhna hong gen masa ing. Tua hong mah in ah hih vai a pian nading a gamdang pek pan a a hun a phat sit het lo a hong pia Doctor Khual tungah zong lungdamna ko nuam lai ing. Thu ka gente a tom dia ka gen napi in na sau kha thei. Tua ahih manin nuam leh kong nawngsan khak leh na khut hong lak mai ung la, a tom thei teng gen ning. A masa in ah ZICC pianna a tom mah ning gen. Tua khit teh i kalsuan dia ning gen nuam ka hi. Tedim Baptist Convention a khit teh 2006 hi bang. 2006 hi na. Tua lungdam ko ding a hih lai pan a zong honpi khat paito. Honpi khat paito in ah hong nusiasa Upa Thang Za Pau, sia memang mi ngah theih thei ding a, ko khua pai ding Laitui ah, Laitui pan Ria pai ding ci kei, kia khangnote lawk uh a Ria pai ding. A tua leh Laitui ka tun teh pai niang sawm nawn lo maw. Khangnote uh lua ri ka thei, JK Kam. I pai lo mawk ding, Zangkong pan a ri pai ding ci lo hiam ci hong kinawt kei. Siapa pai le pai ding, a pai kei le pai lo ding. Ka mang sia ci, a mang tawh khensat sawm mawk ei ciang. Tua bang thei lo, pai ding ci khangnote. Pai ding. Kei bel tua ni a TTC le Tedim Theological College le Tedim Christian College i tak a kimuh tua dingin ka gen nop om ahih ciang, kei bel nitak program nei. Hun mahmah ing, ri zong hong hi keng a, hiah hong telsiam un, hong pai zong lo ding hi ci. Tong gen ne ciah ci. A nitak a meeting nei takpi in ah Lai Siangtho sang nih, Tedim Baptist TBC sunga Lai Siangtho sang nih, TTC le ECC nih nei. Tua tak a hih lam pan zong hiah siapa, sia lian pian aw om thei lo, mahmah ya ya. Sia Mang Lun kisuang zen a hi. Mahmah ya ya, ciam, ka ciam te, ka te. Sia Ko Van Mung. Bang sem khawm thei diam cin kikum kum tua tak a Zomi Institute of Contemporary Christianity, Zomite hun lak Khristian biakna, tua bangmah kalsuan kibih ni ci. Tua hi leh ci, TBC sunga om siate 30, 30 tak kum khat, kum thum sung 90 bang dia kigel le cia. TTC te biakinn ah, biakinn ke Lai Siangtho sang ah kum thum. Tua khit teh hun man ta cin, pekpi in a khat vei ci leuleu in a, 90 Tedim ah ka phawk pen Teklui, TBC, CY lai hi ngial. Tua man teh Tedim ah pai to in a, tua khit ciang a ei mun ei gam bek hi kei hen la, mun dang gam dang zong hi zaw deuh le cin, inn mun uh in kum khat, kum nih, khu tampi vai hong nge, kalsuan dia ding, tua bek hi lo, tulai kha i ngaihsut zia tampi hi khum in a, ka theih pen Sia Lam Mawi te nupa, Sia Tai CC bek hi lo a, Orange pan zong hong pai. Tampi khu zong genpih, zong kikuppih. Mailam kalsuan dia ding. Tua khit teh ei TBC bek hi kei hen la, Tedim kampau Lai Siangtho sang te zong hi hen ci. Lai Siangtho sang siapi Board of Management i laitak ah i khan sung mai pial lo nei leng. Tua pai toto pen tuni le pang le ka tua dia. Kawlpi a he. 17. October 31 sim tu. Tua bang setset hi. I bil bil bawng bawng. 17. Pai nuam, kei pumpi a zong keu nuam. Ahi hang a, tua bang luai luai mah. Aw, tawm. Ken bel lawmte la kisa thei nung no. Mi tutphah khawng man awk maw. I tutphah tek tawh pai zong maw ci. Tutphah tek tawh pai pai ci. In, 2017 teh nong pai dawk kei zong keynote address thupatna hong gen sak in a ci teh. Tua tak a pa gen khai. Tua pen ken mangngilh. A beisa October 22 Paul Siap pa ngah hong gen pen uh, aw liun ka thugen ngei khat. Cin ka kan kikik leh pau kibang teng Baptist pawlpi umbrella nuai khat ah kipawl ni ci. Thu tampi gen nge, tengte zong kong hel kha le. A tua teng ka gen pen ken siapa na thei lo ding sa. Ka tua khang ning e, na ngai lo in ci. Tua pen aman na nei lua. Tua na gen pen nei lua na ci ciang, tua hi tua hi pai. Umbrella nuai khat ah convention khat ci deuh khul kei. Thu tawh khawm zel leng a, kimu zel leng tua uh ding ci. Tua hi. Thu tampi hong gen lo in a, tua ding. Tong gen leng, ZICC na Covid khawng hong om tak leh i nasep kikhawl kei ve. Naturally defunct tan hi mah. Tua pen zong kik ding ni. ZICC aw, i sanggam kampau kibang, tua convention thil rina makaite zong pai hen la, kei ho ding ni, lunggulh napi tua nei hi. Tun tua ZICC vai pen tua zah in koih koih na. American te President Dwight David Eisenhower in a, thucin, tulmawh, thuthum na na gen a. Tua tawh ka thupi pan nuam ka hi. Bangci gen hiam cih leh, Eisenhower in ah, analyze the past. A beisa, a beisa hunte khinkhai un, analyze the past. A beisa hun a kuakua hi ta leng kim kha nge. Kei kim lohna tampi thei. Tua man mi nong kim lohna tampi. Tuate i sutsut leh kilemna om lo ding hi. Lai in gelin tuate tua ci kia i kikoko leh i mailam ding bing ding hi. Mangten bang ci, if there is action, there is reaction, reaction. Ei kama ka phen ka lehtuk teh mi na phinphin leh hong kithuk ding ahi aw. A thuak dong a hong thuk keu leh pu su leh ka mang buai lo a, min thuk ta hong sa lo. Hong thuk leh mi na phin leh hong thuk ding ahi aw. Tua hi. A beisa i tangthu khempeuh thei tek hi. Kua dik kua mawh om kei, i vekin mawh a. Kei zong ka kicin lohna tampi om hi. Ahi hang tuate kithauthau leh kithuk leh kilemna om ngei lo ding hi. Tua ahih manin a beisa lai in maw, kam in maw, i kithuk khak, i kiphin khak te zong khinkhai ni, analyze the past. Kithuk le hang om tek ding hi. Kuamah a dik pen om khang, kuamah a mawh pen om khang, kithuk le hang tua in tampi i vai hong siasak ding hi. Eisenhower thugen pen a masa, analyze the past. A beisa hunte khinkhai. A beisa hun a koici a ei, koici ding, koici kalsuan ding, a beisa hunte i khinkhai. A nihna gen pen consider the present. Tulai hun, tulaitak hun ngaihsun un, mawk tum kei un, sem un. Consider the present. Bang hiam i sep khawm thei ding? Bang hiam i vai ding khawm thei ding? Ei bangmah mi tampi om e. Dena ka gen 2017 sunga keynote address ka genna zong i papi, i ettehpi Colonel Khen Za Mung in ah kammal khat na gen hi. Tua pen bang hiam cih leh kikhawlkhawm ni, kikhawlkhawm ni. Staying together, kikhawlkhawm theihna. Staying together, German church te, ei bangmah hih lang khat takte, Germany gam a pawlpite pen Germany hi, German Church for Germany. Tua hi lo a khat lamah Dietrich Bonhoeffer makai a, German pawlpi a kitan lohna mun a din a, a lem ding ei hi hang ci-in ah Confessing Church, 1938 pawl ding e le. Leitung bup Khristiante kipawl nading tawh kisai. Hia India gam Tamrong ah a bawlte, tuate zong a pawlpi nih a pai. A tung masa pen German Church, Germany gam, Germany pawlpi. Hitler thokhan hi. A German pawlpi thokhan lo teng tun takte, hihte hong paite ko ut kei uh ei cin, ciah kik mawk uh e. Mi dang tua bangmah ngam hi. Ko ciah kik uh ei cin, ciah kik hi nen uh ei. Khawlkhawm thei lo. Staying together. Khawlkhawm thei lo. A tangthu zom nawn tua. Khawlkhawm thei lo na. Tua khit teh staying together, khawlkhawmna khit ciang bang pai hiam cih leh learning together, sinkhawm theihna. Ka zahtak mahmah leh ka pahtak New Testament hong hilh Dr. A. Wayne hong thugen khat pen tu dong ka lungsim lai. The New Testament church is a learning community. New Testament Lai Siangtho Thuciamna Thak pawlpite pen thusin khawm khawm pawlpite hi ve aw ci. Thusin khawm theihna. Tun zong mailam ni ka tuate staying together, huai man khit teh learning together, thusin khawm thei ding. A thumna, tua thusinna pana khangto khawm thei ding, growing together. A lina pen bang hiam cih leh serving together. Pasian na sem ni, mission sem ni cih bang hang i khawlkhop thei kei a, i sinkhawm thei kei a, i khanto khawm thei kei leh i thu kituak ni lo ding hi. Hi lunglung ding hi a. A siam zaw, a pil zaw kituh ding hi a. Tua i kituh ngeingei leh Sam in a ci, ko zong e, a ci om leh i kalsuan hong nuam ngei lo ding hi. A tawpna i lunggulh pen bang hiam cih leh serving together, Pasian na semkhawm thei ding. Tua i lunggulh kei leh tua i tuni a i khawmna pen a mawk nai. I Zomite in la na puak a mah. Ya, labu. Ei teng khawlkhawm, khawlkhawm nuam mai. Khawlkhawm in sawm siam he, sawm siam. Hong sam hi ding kei. Khawlkhawm hi. Forward. A hang bang. Semkhopna mi man. I khawlkhawmna in sepkhawmna hong tut kei leh i khawlkhawmna mawk. Ei lei nom leng a nuam suakta. A yang mi tawh i tutkhawm thei pen i kampau zong kidop kul, i lai-at zong kidop kul. Liana ka gen, mi na phin leh hong kithuk ding ahi. If there is an action, there will be reaction. Hong kithuk ding ahi. En tua ding lo. Tukhawm, khawlkhawm, sinkhawm, khangtokhawm, na semkhawm. Serving together. I minam sunga nasep a hanciam ZYA te in a, tuate in khatvei thu hong sawm in a, Tuiphum siate aw, kipawl un, kipawl thei un, ci kei. Thugen, thupatna gen diam sawm le ciah ken bang ci kei. I kipawl theih nading pen no ZYA ten, ZYA ten a sep hi kei. Zomi Youth Association ten sep hi kei. No nasep ding pen i minam sungah cimawh genthei liangvai om le tuate na huh ding hi. Hih kipawlna pen Khristian nasepna nam nih om a, Koinonia Fellowship, siate sep ding hi. Telta ci ngiat, siate sep ding hi. No a ding pen bang hiam cih leh diaconia service, haksatna tuakte na huh ding uh no tavuan. Hih fellowship tawh, koinonia tawh hong buai kei un ci-a kei gen hang zong mi pa ken cin a, hong sem hong buai. Amau hong sep pen service, bangci bangin minam sungah na sem thei ding, bangci bangin minam panpih thei ding cih thu tua teng kong gen teh thu pen bang hang hiam cih leh i sep ding a line a, a tuamtuam uh hi. Tun zong ZICC in ah kum 4, kum 5, kum 6 bang na sem thei lo a, i Covid te, i Covid te, na sem thei lo a i om te. Tun hong thong lo kik un la, hong tatsawm la, i sep. Tua laka ka gen khat pen bang hiam cih leh, tuhun pen kinawlkhin hun hi lo ahi. Exclusivism, exclude, pusia, nawlkhin. Bang hun hiam cih leh inclusivism, kisungtum hun, kihuai hun. Tun zong ZICC makaite kihuai hun ahi. Ei pawl bek, TBC bek ci hun hi lo. Kampau kibang sang, bangci banga huai thei ding a, bangci banga inclusivism i thei ding hiam ci. A thumna ka gen, i minamte kuamah leitung zong a kalsuan khawm thei a, ei a ci pah bang kei lo, a kibang lo a. Tua taka confrontation, kitalsikna, kinawlna, tua kalsuanpih lo in ah negotiation, kileptuahna, i kalsuan ding, kileptuahna, koinonia, kipumkhatna le sepkhopna, kitalsikna le kileptuahna, kipusiahna le kihuaina, tua teng phawk kawm in ah mailam ah i kalsuanna lempha ding hi ci. Dena Eisenhower a thumna gen pen vision in the future, mailam ding, analyze the past, consider the present, and vision in the future, mailam kalsuanna ding. Koi ah kalsuan ding? Tua i kalsuanna ding a kisam pen bang hiam cih leh integrity, thumanna. Hih tak a tu khawmkhawm pon a nawl khat a i kibikbik leh i kalsuanna man lo ding hi. Mi nong thuk ding hi. Tua ahih man integrity, thumanna tawh kalsuan ni. ZICC aw, makaite aw, mailam ah i kalsuanna ding koici kalsuan ding hiam ci, vai om khawm ding ni ci-in ah, tua teng a tomin hong gen nuam ing ei. Genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Siapipa tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Amah zom ah tu-in ah ZBCM Consultant Reverend Doctor Gin Khan Khual, Sia Khual in ah a gen nop bangbang zahtakna tawh sam hangin ah khutbetna tawh muak khawm ni. Lungdam mahmah ei, Master of Ceremony. A masa phot in ah tuni a i tutkhop, i khawlkhop theih nading a hun hoih hun nuam, ni kilawm, thupha ni hong bawlsak Pa Pasian tungah lungdamna ko in ah ama min phathang Topa'n minthanna tang hen la, mikim thupha pia ta hen. A nihna ah, ngam lo pipi in, kei ama kum zah pha leng bang excuse ka la tam thei keng. I pa zong ahi, i u zong ahi, Reverend Simon Doctor Pau Khan El tungah nakpi takin ah ka lungtang tawng panin ah lungdamna le zahtakna pia ing. Kizomin kam khat hong gen pak leng, online ah i naute pawlkhat in kei le Doctor El No hong teh a sawm tedek uh in ah, ken online pan mah a nial samsam in Doctor El No le kei hong teh kha peuh mah kei. Khatna ka pum ka khau zong ka kikholhpih ten u a na cih man a ken U El No a ci kha hi, ka pan uh hi. Biakna lam ah zong U El No in ah Falam Lai Siangtho sang khawng a theology hilh ziahziah sia tia sep laitakin kei pen Tedim khuakim le Tonzang khuakim khawngah ka pianthak nopna teci pangin ah tangval a lawm mahmah phengpheng pan hi. Dr. En No in ah Synod of Serampore India panin BD first class in ah India gam bup ah amah lo nau a tam het lo, pilna sangpi tawh hong ciah Lamka hong tung a, Manipur gam kuam Zomite lakah kizahtak mahmah a om laitakin kei BTh kah ding a Lamka lamah kei zawn a zawn to pan khiankhian hi in ah, cek mai lah kei le Dr. En No hong teh kei un, ka u hi, ka pa hi ka cih mah bangin Jesu min tawh tuni in Pu En No zong it mahmahna, zahtak mahmahna pia nuam ing. A thumna ah tuni a i tutkhop, i khawlkhop theih nadingin khangluite simbeng zong tangzang kikuan a cih bangin ah, a cik a cik a ka ut khempeuh, ka gen, ka sawl, ka ciah Sia Lianpi tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Nung 2025 October kha kong ciah in, kong ciah ma kha khat sak vanleng letmat ka lei khit, visa ka ngah khit takteh Pu En No tawh tutkhop ding lunggulh lo mahmah ka hih manin ah Sia Lianpi contact in appointment hong na ngetsak dih ve Pu Lianpi ka cih leh, nang bang hun man thei ding ci-in ah October 22 ni man thei kha ning ka cih leh, Pu En No zong a birthday tawh tutkhop sawmna na kituak ahih manin ah angtang lo mahmah in Pasian deihna khat hi in ci a, lungdam pen ni khat in ah tutkhop thei hi ci-in ah kei zong angtang in October 22, 2025 kum in ah ama suah ni tuilum hawm khawm in ah thu ngen khawm in tua khit takteh ko gel buak ka lawmte teng hong nusia in holimna lungtang suahkhiatna ka nih un tal kituah liang in nei khawm in ah tua khit tak ciangin ah tua nunga kong ciah kik in zong kimu nuam hi napi ung, kei ka vai kinawh lua ahih manin January kha in kimu man loin tutung project ka hih tak ciangin ci-in ah kimu kik ding lunggulhna tawh ka gen leh Sia Lianpi mah in ah vaihawmsak in ah tung kha 13 ni in Pu En No te inn ah ama lutna kha ngiat ah Sia Lianpi tawh kei tawh bek nung tawh tu khawm in ah nai 2 cip sitset holim khawm in ah tua i a gah tuni in ei teng tutkhopna hong piang hi in nong pai uh Pu En No bek hi loin hih laitak a siate, upate, koi lai pawlpi, koi lai kipawlna pan hi loin na vekpi un online pana hong tu it le zahtak siate, kum le kha in pau leng bel ei teng lakah Pu En No lo buang pu kong cih ding om khol in um keng in, Pu En No le naute teng hong ci leng zong khial lo lawmlawm in ki-um keng in ah a ut bangbang in hong pau mai ding hi. Hong it na ci leh nunla hong naupang pawl ci-in hong laksak kei un ci zong kum ing. Na vekpi un online pana te hi ta leh, mimal a hong te hi ta leh lungdam mahmah ing ci leh lungdamna kikhin thei kei ta leh ka puk nading in, hiah Sia Lianpi tungah ka lungdamna gen phapha nuam ing. Kei pen Pu Bual Namte sialpi vom suan khat ka hih manin ah amah nuamtuam in maingap in Pu Lianpi ci-in ah ka na mimal sawl hi in, ZICC min, EBC min, ZBC min zong hi tuan nai lo a, tua kipan i maban ah ZICC tawh i kalsuan a leh ZICC naute teng in ah hong vaihawm ding uh cin vuang, EBC tawh i kalsuan leh EBC siate makaite hong vaihawm ding hi uh teh, tuni ciangciang ahih leh Sia Lianpi i palai zepna simbeng tangzang hong dian manin ah a gim a tawl na teng khempeuh Topa'n pang piaksak hen la, lungdamna ko kawmin, den cianga i nek i dawn ding hong sepsak hong bawlsak khawnbawl tante khempeuh zong lungdamna ko kawm hang cih teng lungdamna gen nuam masa ing. Tua hiah i pa ahi Dr. En No in ah hong gen mah bangin ah tuni a i tutkhopna pen mailam kalsuan zia ding lungngai khawm leng cih lunggulhna i bulpi pen hi. In ah a beisa thute siapipa cih mah bangin kigengen kisutsut ni ci leng Mangte pau le Mangno kua pau zang thei lo ding ci leng Mangpau khatkhat in zat an kham ding maw. Doctor Mangno, ya ma kon tu chet, kon tu chet si pa pe ne Mangno. Lai, lai, oi. Doctor Mangno kiang a phalna a ngen phot hi ngei. Mangno phal te mate Mang phal Mang khat khat. A beisa tute gen gen sut sut ni ci leh endless debate hong suak lel ding in a, debate bei ngei lo, a bei thei lo, a tawp thei lo debate suak ding ahih manin, tuate tuni in a Jesu min tawh singlamteh tungah ama sisan tawh Topa'n hong sawp siangsak hen la, mailam nawt leng cih Siapipa gen mah pan kei zong ka lunggulhna hi. In a, khangluite in simbeng thahna a zong si ta cih paunak khat a na neih mah bangin, ziat lam hi ta leng, vei lam hi ta leng, a khial lo ta kua om ding. Kei khial keng i kicih leh keimah le eimah a kikhem i hi hi. Johan masa a lian 1, a neu 7 pan 9 a gen mah bangin, a khial lo ta kuamah om kei ni, leitung mi i hih manin. Tua teng khempeuh na lianpi vaihawm i hih manin, simbeng thahna zong si ta ka hih leh na lianpi vaihawmna ah kampau zong kikhial kha inteh, ciamnuih zong leng suak kha inteh. Tua teng khempeuh tuni in Jesu Khazih in a hong maisaksa mawhnate aman ciamteh nawn lo a cih mah bangin a, ama hong maisaksa, aman a ciapteh nawn lo mah bangin ei zong kimaisak in a, a beisa thute, a hoih lo lamte ciapteh nei nawn lo a, mailam i manawt ding cih pen thu masa in a, kei ka lunggulh mahmah thu hi. Ciangin a, tuni a kipanin mailam ah Topa'n pha a sak le masak a, ei teng le i lawm i gual, i seppih pawlpihte, i mipi sapihte, i lungkim hoihsak ciat le kipawlkhopna cih khat zong nei thei le hang la, thu le la tam kum khawm leng cih, ya, Doctor En Lo in hong gen, mau honsak mah bangin ken zong hong zom nuam ing. Hih thu pen tua nung October 22 ni in, sorry, ko gel kituah khawm in a, ka holimna uah ken uen lo ka lungkot mahmah thu pen TBC, KBBC, ZBCM le itna ngaihna tawh i tutkhop, i khawlkhop thei a le SRBA, ZBA cihte dong in a, kam hen kul lo. Ei Tuiphum unau sanggam khat teng holim khopna zel, tutkhop theihna zel, a kigak venvan lua a kipawlna ahi kei zongin a kol hi, hiam a thu le la kizak theihna, kalsuan khop theihna khat nei leng cih lunggulh mahmah ing ka cih peuhmah va le, aman zong hong dawnna ah, a lungmun hong ngaih man hong gen dingin, taldom lianga ka na ngaihsutsut tua hi ei sia kua hong cina, tua khit takteh ka nih bang un hong mu hi leu cin ka khitui uh, ka nih un ah mualtuam gilkial le kilawm sa ing, a yang ko gel khua hong ngeu kaih man un ah, kuamah zong hong muang kei un cin, gen nopna ka lungsim uh, ka om muan tuak khua, ka omna tuak pan khua, ka lunggulh mahmah ka gelgel, genkhiat theih hun ka ngah teh ka genkhiat khua le a na kituak lo zen a letna hong gen nopna hi. Tua panin den ai gen teng hong piang tunin ei a khawm hi hang. Kei muhna, kei lunggulhna le kei lametna in tua i cih bangin a kam hen kul lo, tongsuah luansuah a kikhat teng Tuiphum ciatciat tukhawm khawlkhawm thei hi leh, nambat khatna i pilna kihawm thei tek ding. Doctor Mangno kiangah phalna ka ngetsa hi na, Mangpau tawh ngen. Sharing our education ci ni e. Pasian in hong piak TBC sungah mipil misiam thum le lite pilna, KBBC le ZBC ten zong buildawh thei ding a, bil zong to hen la, a zat thei a lak thei teng KBBC le ZBC mah na zang hen la. Tua bang man KBBC sung pan, SRBA, ZBA panin, ZBCM panin zong Pasian piak i naute pilna siamna nei nih le khat om kiaukiau ciat kha ding a, tuate pilna siamnate zong TBC zong ne thei ding, dawn thei ding, singkung khat i gah lo khawm diamdiam in tuinak khat pan dawn khawm le. Sharing of education. A nambat nihna ah i haksat, i tuah a khak thu pen bangci dan a lemtuah hiam cih khawng zong kihawm zelzel leh, sharing our problems, conflicts, solutions, learning from one another. How do we handle the issue? How did the TBC handle the problem? How does ZBC is handling the problem? Cih khat, i haksat, i gentheihna, i tuahkhak, i sungthu, i puathute kihawm diamdiam liang zong en hi ngei takpi ve e ci a, khat i tuahkhak pilna panin khat in zong khat huamna ngah ding i hih manin, Late 133 tang 1na ah, a Mang lai in ah dwelling together in unity ci-in a Hebrew Lai Siangtho in hong gen uh teh, dwelling together in unity bek hi kei in, sharing, na lungtang khempeuh, na khasiatna ahi a, na dahna ahi a, na nuamna ahi zong ken, na lungsim khempeuh suahkhia ngam a, lungsim tawngtawng na kigen nak uh. Tua pen the Hebrew word, Late 133 tang 1na i deihna hi a cih bang un, ZBC i haksatna, TBC i tuahkhak haksatna, KBBC i phutkhakte, ko zong zakpih in, no i pilnate ko zong ne in, ko sung pan lak ding a om le zong a dangte la le, la kila sawn diamdiam tek leng, tua panin ah i sung mahmah zong cidam semsem ding cih ka lametna hi. A thumna ah, togetherness is power ci vial ni in ah, tutkhopna pen bang le bang le vang le dim zong om zaw thamtham hi, gentehna in. Hih laitakah i u zong ahi, i pa zong ahi, ei bekin pa bang a i ngaihsut hi loin Kawlgam bup theology ah pa bang a i ngaihsut. Wen no hi, sunga om pilna pil, siamna pilte bang, mitta taman a simte bekin ne kha in, a yang Zolai Zopau in hong genna pen kei bang tam ngah lo ka hih manin, a tua nente bek a kipan zong ne khawmin, tua hi tak ciangin mite in pa hong cihsak, en zong pa ci ngen ngai leng, khangluite in tungciang solkha vangtang i ci, arsin bawm a, a vangtang hi a cih bangin, scientifically in bel kha pen arsin a bawm ciangah a tang pan a i tam bel thei keng in, a yang a khiatna ken thupi sa. Khapi zong amah bek a om liau a sangin ah, arsin neuneute a gei a pam ah a bawm khawm ding liai ciangin a tang khinsa zong tang kha semsem hi a cih bangin, i nuite, i pate, vang le lim a neite, ta a ci thei ding tengin pa aw ci-in, u a ci thei ding teng u ci diamdiam tek leng, a lim uh a vang a omsa kibehlap to hi a. Tungciang arsi vang, sorry, tungciang solkha vangtang i cih arsi bawm a, a vangtang a cih khangluite in thupil lapil ken thupi sa mah hi. Tua banah ei mun ciatin nong Pasian in hong panpih liam liam in ah i hih theih zah in a hanciam in na zong sem lo tek hang. Bangbang ahi zongin ah lungsim kigawm mawk in, thu kihualna khat bang nei zel, nei thei zel, nei zelzel le hang, den ai la gen a dawn sut le hang. I khangcial tui luan ging hi ci, a kaitam a luan ging hi ci na. I Zo gunpi nangawn zong phaipi ah a pai ngei, a mu kha ngeite in thei nu cin. Phaipi bazar i bang khat a hawk huam neu khat pan a hong kipat, Zogam hong tungte gunpi hong suak in a kaih a tam ah a luan kik. 1975 kum November kha in ah, Mizo gam ah singtang vak pan neng suak a ka pai leh, Khualian le Ngopa Khuadungsei kikal ah Tuivai ci-in gunpi khat leisau mahmah tungah kangtan ung in. Hih Tuivai pen Zampite tu laitak ah a teng, a tenna ve uh Bikhalau tui. A bawng hawl lai uh a, Cektui kipan nilnel pan a, tawmtui a nam a khang a, siah, hawktui luitui teng tawh kigawm suk sukin Tongcinte khuataw ah Tuimang tawh kigawmin luang le vai suah ci-in Mizo gam a tun takteh gunpi suakin, oh, khangluite genteh siam si uh e. I khangluite pil si e. I khang ciau tui luan ging hi ci a kai tam a luan ging hi a cih bangin EBC zong hat uh e. Ahi zongin KEBC, ZBC le a dangdangte tawh luang khawmin i patkai khawm leng i khang ciau tui zong a luan hong kim zaw hi cih kei ka lametna hi. Ina tua khit tak ciangin ah a lina ah mite hong muhna, ei ahi lo, i vel i pamte hong muhna a zong hong ciamnuih bawlna teng khempeuh tuni a kipanin Pasian in hong piak ta. Ei teng tukhawmin TBC a ngei bangin ngei in ah lungkham van kik suan loin kehsak loin ZBCM zong tua bangmah, KBBC zong tua bangmah, a dangdangte zong tua bangmah in tua tungah Doctor En Lovin tena a gen mah bangin Kawl lukhu za khat nuai-ah bukhawm le a cih mah bangin ah ei tengin zawlzawng zong kum li a khat vei ta kituah cih khat khangluite gen a ngei mah bangin a kum li a i biak ei zongin kum khat in khat vei maw, kum nih in khat vei maw, kum thum in khat vei maw bek tukhawmin i sungtawng i lungsim suahkhia in i sung thu i puat thu kikum in ah i nung thu i ma thu ding, i gei i pam thu ding, leitung vai, biakna vai kam kum khawm le i vengte, i pamte in i lawmte a kitawngtawng kisak le ei muhna kitawng tawh kipat a a sungtawng uh a na ki-it lo mahmahte i mawk ve e ci-in kuaman zong i kal laka khutbek hong koih ngam lo tuam ding hi. Mite hong muhna zong hong khang zaw ding a, i thu i late zong hong luan hoih zaw ding hi cih kei muhna, ka lametna, ka lawpna hi. Tua ahih manin ah tu laitakin i gei i pam in ah eite a tuamtuam tawh a kitawngtawng a kinahna bang hong gen uh hang hi. I sungtawng tuni a kipat kigawm thei leh kitawng het lo, ki-it het, a ki-it lo mahmahte hi hang. Uen lo tawh ka tutkhop lai un zong ka gen ngei ama i zang. Ei gel pen mi na kitawngtawng a kinahna hi mong sa hi. A beisa thu a i ngaihsutna mun khat mun nih a kituah lo man bek in ei i ki-it mahmahna. I zi tai huai ni in online Zoom panin ah khitui naptui tawh a kidim damdam a a kinahpihte hi a mahmahte ka cih ngeungau mah bangin ah mimal in ah kuamah a ki-it lo, a kiman lo om lo in ah ka khup nadingin ah tua ahih manin ute naute aw, siate makaite aw, min tawh hong lo dingin TBC i cih pen ZBCM te a dingin ka ka hi mah lo hi uh te, ka sanggamte uh hi uh te. Tedim khuapi na cih uh leh ko zong i Tedim khuapi mah hong cihpih linlen hi in i vek a i khuapi in ko a diakdiak biakna lampang panin en le hang TBA panin ah TTBA inntuan a, SRBA inntuan in, tuate gel mai-ah ZBA inntuan in, tuate sung panin a dangte a tuan sawnsawn ahih manin ah biakna lampang panin TBA i dang lai-ah i cih, tuni-a TBC i cih pen innpi inntuan khiat na tek hi. Tonzang innpi Pu Hau Cin Khup in ah a innpi lam kua ding a lam nuam ahih tak ciang a Mualveng innpi pai vingveng in a lamte papite gen. Mualveng innpi a lam a teh takteh a tong khat pen hi cia zak loin ahi lam tawh teh ci se. Lam khat cihna, lam nih cihna, a khut lang khat zak loin lam thum, lam li, lam nga, lam guk cihna, lam kua khasak in ah Tonzang a ama innpi a teh tak ciang a a khut lam nih zak in ah lam khat, lam nih, lam thum cihna teh in ah Mualveng innpi sang Tonzang innpi pen sau zaw hi. Ahi a Pu Khup in ah a innpi dem sawm het loin a kam kidawm mahmah in, aw, Mualveng innpi sangin a neu zaw deuh, a sau, a tom zaw deuh in ken lam ing ei, ci-in ah ama lam a teh dan in ah, ei zong TBA i cih, TBC i cih pen neu zaw a ci hi keng, gentehna kong lak khak bek in, i innpi ahih manin ah, vai le thu khempeuh ah zong TBC man zong nong phuan, nong din, u le nau nong kaikhawm ding uh thupi mahmah hi cih zong thum kawm in ah kong gen nuam ing. Ciangin ah hih tawh kisai mailam ah zong i kalsuan dan ding tam in ah holim toto ni in. Kei bang hih cia kei ngaihsutna ah a cip pelval in ah sum le pai tawh regular contribution tua zah tua zah tawh cih te kong tawh kibawl hi khol lo le in. A thu kibawl ding, program nei khawmkhawm ding, i lungsim sung khawm ding hi le in ah, voluntary secretary khawng tawh contact person hi le in, voluntary organization committee khawng tawh hi le in ah, thu le la mahmah kalsuan khawm phot in, a omsa i convention te kimbehsak lo, tawlbehsak lo, heksak lo, kehsak lo in ah, i ngei bang takin kalsuan in, i lungsim pen kawmkhawm in, i lungsim solid sakin i kipawlna pen golsak hithiat in ah, thusia lasia tawh a kipaipha lo thei thei ding, kitot kinakna, kiselna nengno tawh a kipaipha lo thei thei dingin, sum le pai cihte pawl khawng tawh, delegate cihte pawl hi lo zaw in program tawh kibawl in, ahi zongin i program min ding khat pen a gentehna in ah Zomi Baptist Council khawng pen ci lawmlawm ahi zongin, Zomi Baptist Fellowship i ci ahi zongin, Zomi Baptist Alliance maw, Union maw, League maw, hoihsak khat peuhpeuh phuak in ah, tua tawh program a nei khawm zel a, i thu i la a gawm khawm, i lungsim a sung khawmte, mailam a kalsuan khawmte i hih ding i lunggulhna hi in. Kua no in Zola tamsa luangsak khak ding a lau keng, ka kupna dingin Zola khat dong kum ning ei buai keng. Ngaih ka sak mahmah khangluite la maw. Gamtul ta a sing zong khat in po ve, a hiang khiak pen a nah la kizawm hi. Lotul gamtul sim gam a zong singkung khat bek a po ngingeu zongin, tua singkung khat i hiang le zamte kikhiak ding diak ding. A nah lai kizawng hi ei, thulguah luang ei. Lumbang kisung gim diam a muang tuam hi ei, a cih bangin ah, ei minam dangte tawh tehna in million khat zong a pha zo lo Zomite, thu le la ah, biakna lam ah, leitung thu ah i kikhenkhen mawk a te, thil bang zang bangin kikhen in, akta mangkuan i kituktuk leh i mailam minam zong i bei liang thei zongin, mi khen muai ah mi zong i om ding hang a, bangbang in ta se le tuni a kipanin Jesu Khazih min tawh kalsuan khawm in a, denai la gen mah bangin lotul simgam kota khat a singkung khat a po bekbek nangawn, a mai gah le tehte kihiam kim diam, kihiam tuah kim diam kuang a, guapi a zuk a ni a sat ciangin khat le khat kipuak ding a nuam tuam hi a cih bangin, eite in zong kigawm khawm tu khawm in i thu i la a gawm khawm hi leh, gamtul ta a sing zong khat in po hi, a hiang khiat pen a nah la kizawng hi, a nah lai kizawng hi ei, lungbuah luang pen lumbang kisung gim diam a muang tuam hi ei, a cih bangin a, pa dingte pa ci ni, pu dingte pu ci ni, i thu i late a sia teng Topa in maisak mah bangin ei zong kimaisak in, mailam a hoih ding gel ciat in a, luan khat in tuam a, singkung khat banga teh le hiang a kikhiam dimdiam dingin i lunggulhnate Topa Pasian in thupha piaksak hen la, maban pen ahih leh Bueno mahmah in zong organization te pai pahsan, program tawh pai ni hong cih takte tuni in pai sak a leh ZICC te mahmah in zong Theological Conference min tawh zong pai zong in a program hong la in naute teng mah hong hanciam un la. Kipawlkhopna lampang kalsuan ni ci le TBC mah zong te hong la un la, pan hong la un la, na u na nau a kuamah ciat thu i vaihawmna ah kong nial ding kuamah om lo dingin kei bang lamen ing. Lungdam, Topa'n thupha pia hen. Tuni Siapi Tegel i hun hong piak maw, hih bangin ah thu manpha hong genna deuh nuam citakin nuam hang cih tua Topa tungah lungdam ko in ah Siapi Tegel i vision te a lunggulhnate uh zong Topa in hong tangtungsak ta hen cih thupha tawh dawn tua hang ei. Tu-in ah MBC i Kawlgam bup lutangpi Sia Lian in ah, speaker na hong ve nung in ah nong gen diam? Kithimna lam khempeuh Zomi sungah a kiman khin dipdep in ngaihsun ngei. Kipumkhat le khut kilenna na sep khop ding lam bel nakpi takin hanciam ding hun hi ta hi cih tua ka lungdamna thu pulak ing, lungdam. Lungdam ei le, Dr. Lian, lungdam mahmah ei. Tu-in ah TBC GS Pam la hia, Sia Gin. Aw, nakpi tak lungdam ei, tuni hi na. Tedim kampau Zomite a dingin ah, Sia T Pass, Nung Lita le Sia Paul, ZBCM panna kongsak ten, thusumna te lo. Nakpi takin a kicing lungdam huai. TBC, ZBCM, KBBC ci a tuamtuam hi hi manin ah, amau gen teng khempeuh a vekin kei dong bel sang siang mai sa lo. Ui, thu manphate, om suan to a, na te om suan to a, nakpi tak a, suanpi to dik to dik to dik ta dik. Lungdam mahmah ei, Sia Gin. Tu-in ah ZICC panin ah Chairman pi pa maw, Sia Kam. I pate hian, ahi Sia Kam to maw, hong tu khawm kim niam in ah, amau lunggulhna te tu la ta. Ina ZICC kong tung pi ka sa i pana, program pat tok tok, pat tok tok ki. Tuni ka sawm pi a ciang kong, a tawpna ah TBC sang mah sang ina. Tua ciang a tawpna program nei tawpna hi. Ina ai min lam pai na, ina sanga pai ni le. I admin tawh sai convention pan na. Pansan na, tua pan na, gen le ang ko, tua te a program lam a, i pai ding, a hi na, a um te ICC na, tua program un tua ni na, seminar a hi zong bang hi zong na, ong ma pai tua le, ci khat tua, kei lunggulhna hi. Lungdam ei, Dr. Kam. Hih sungah i a kihel sung panin ah ZBC panin GS Pu maw, Sia Tuang Sam ni ne. Lai-a hong tutpih i pate i ute, nu in pa in i kineih theih lai pen i innsung a cidam, i kipawlna a cidam, i minam a cidam suak ding ahih manin ah, sun a zan a lungngaihna uh hong pulak khin a, tua ahih manin ah a beisa 2007 pan a thu hoihsa in i pat toktok tu-in ah tatsuak hun hi a, MBC GS Sia Lian in hong gen mah bangin tua kikhennate bei hen la, i patsa a om mah bangin ah zomtom in i leng pang ci ding hiam. 95 pek panin ah i minam kipumkhat nading ahih nak leh a tawntungin ah kong honsa ahih manin ah i vai-ah vaipu ding ZICC ci hiam, ahih kei leh zong koi hiam khat peuhpeuh tawh hi. Mailamah khut kilen hi leh i team i pamate in zong hong zahtak tuam ding a, kigawmkhawm in ah pumkhat leng lomkhat in i tha gawmkhawm leng zong Zomite a dingin ah mailamah a limci mahmah Kawlgam sung Topa nasep nading, i minam sungah i kim i pam ah i kikep i kihuai nading ei teng i hih manin ah tuni-in Topa mimal khat ciat hong zangin hanciamin thu ngenin mailamah zingvai a hawmkhawm zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Sia Tuang. Tu-in ah ATBC YGS Sia Pau Pu Tumpi ni. I siapite nih bel kia ding ka kha pa toto hi maw. Mate, meima tuamtuamte i genkhiat thei, i genkhiat thei lo meima tuamtuam om thei ding in ah, tua teng khempeuh hong bawldanna zatui hoih ahi ding in ah, ei teng khempeuh tung pan tua damna luangkhia hen la, i minam bup damna suah ding, tua lunggulh mahmah ing. Angtanna, ZBCM Pasian thupha pia hen la, BWA ah member in lut bek hi lo in ah Pasian zatsak hi. APBF ah Pasian in ah member lutsak in hong zatsak hi. Tua zawh ciang tun Siapa Dr. Paul in gente ko na ngai maw? MCC ah speech lungdamna na gente na ngai la. Tua Pasian thupha hong pia in ah, lam nung kalsuanpih toto in ah, mailam ah na i sepkhop nading ah i lampi hoih semsem. Ken tua teng ko lak in ei, lungdam ei. Dr. Pau Pu tungah lungdam ei le. ZZPA GS Sia Zam Len Mang, Dr. Zam Len Mang hi. In hih sungah ka ngaihsutsun tak ciangin ah, leitung ahi zongin ah pawlpi khat a kilumlet nading ah, sawltakte hun lai mah leitung lumlet ding teh cih pen ei teng hi hang cih khat ka lungsim ah om ei. I makai, i siapite i gen teng tha ngah mahmah ing cih zong a tomin pulak nuam ing ei. Lungdam ei le, Sia Mang. CMBC Church Pastor la hi, tua takin ah ei Minister Council Chairman pi maw, Sia Mung pi, hun pia nuam hang ei le. Tuni Zangkong ka zin laitak uh tawh kituakin Sia Lian pi in hong zaksak teh nuam mahmah ning in. Tuni hih bang dan le den in ah, pate in ah a beisate hi cih ding, a mailam ding hong cih kawmkal ah, ZICC in ah a dawldawl a hong kalsuan i tup program pen kei bang i hel toto kha mah ing in. Bang le bang le cin Tedim Baptist Convention in ah 2019 ka DM buah thu khat, tua laitaka TBC i thubul le Article 2 Section 4 number 3na cih, upna kibatpih kipawl theihpihte tawh kipawlkhawmin na lianpi sem ding cih bulphuh in ah, 19 kum June 25 le 26 sung teng CMBC meeting room kikawm in ah, kamphen kul lo teng, tua tengah admin pana thukimna khat om ngei hi. Thudap khat sa om ai, kilom khat kik theih nadingin a vision, mission statement tungtawn a kal khat peuh a kizui khin om hi cih tua ka phawk kawmin ci om nin maw, zen. Thu beisa omsate zong telthuahna maw, tampi tak Sia Mung pi hong gen nuam mahmah hang. Kitukalhna om peuhmah lo, i thute pen a luang khawm toto hi. Tu in ah i hun pen om lai, an zong hiam, kilui to ding ahih teh tawm a run lai ni in ah, TBCY Church Pastor kam khat kam nih hong gensak ding sam khol lo ciang, ZBC Church Pastor zong maw, kam khat kam nih hong gen nading uh cih hong gen khol ing ei. Tuni siapite thu vaihawmna sungah, thu kikupkhopna sungah, kei zong TBCY te i Church Pastor hihna tawh hong kihel kha thei ka hih manin Topa tungah ka lungdamna, hih banga hong vaihawm siapite tungah lungdamna a masa in ah hong pulak nuam ing. Kei mimal lian in ah, nen siapipa in ah i kinawlkhinna, kipuasehna, exclusive tua lam le inclusive tua gel a genna ah, kei mimal lian pen inclusive lam thupi a sa, tua lam ah kipawl theihtheih ding cih pen a zenzen in ah admin lam in ah a phal kei le zong admin pualam a kipawl theihna a omna hanciam ding cih lam banga bang ken a ngaihsun. Tua ciangin ah ken kong gen kankan hangin ah hih bang TBCY pawlpi in gen leng, tu laitak Pastor Emeritus, Senior Pastor, amah a masa pen, tua ciangin ah hih Sia Pau Pu, Church Pastor, amah a nihna hi in ah, amaute makaihna nuai-ah pawlpi a kipai toto ahih manin, siapipa hong gen teng a vekin ah ka zui zo pah nai kei zongin ah, ama muhsa, ama thukhunsa pen ko a khangthakte in zong thukim a ka zuih ding uh ahi cih zong Tua kei san zia pom zia a thakin ah hong pulak nuam ing. In tuni hih banga pawlpi biakinn zanga thuhoih thupha thulianpi nong vaihawm uh pawlpi tangin zong nakpi takin ah lungdam ung cih tua lungdam hong ko nuam ing. Tua teng pulak ning, Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Dr. Khai na tungah lungdam mahmah ei, tun Sia Sum. Hai le, nakpi takin ah lungdam ing cih tua masa in ah gen masa nuam ing. I Topa teng hi ta leh i makai Peter Gen, ya, U Hen Nu ahi zongin tua khit tak ciangin ah U Kual, U Kual hi ta leh, hi ta leh lawm le gual teng a diakdiak Pasian hehpihna tawh sangkahpih lawm le gual teng i kimuh khit tak ciang ute ahi zongin ah lawmte ahi zongin ah i kimuh khit tak ciang zong Pasian hehpihna, Pasian lamlahna lianpi khat hi, accident hi lo in ah Pasian in ah hong vaihawmsak hi cih pen tuni in ah khamuang ing cih tua gen nuam ing. Tua i 95 kum khawng a khuasak pan ahi zongin a, ZBCM piankhiatna kipan ahi zongin, ko gual pawl a dia ka khankhiat laitak uh hi na, bangci dia ka kalsuan laitak uh ci mai ni, lai lo sang ka tai kawikawi nop laitak uh hi na. Hon khat zong, a vekpi phial mah zong a kuamah pen i tel hi na. Ahi zongin a, a diakdiak in a ko nuai sawn, ei nuai sawn a te in a, tua zah pia bangmah na khat lo lel lo e, a lungsim bangmah om nawn lo. Amah a lungsim siang lo ei, a gol lam tengin a hoih lo khawng i tuantuan khak lo, i pulpit tung khawng pan i tuan khak kei nak leh tua pen, khangno lamte a hoih, khangnote a hi na, bangmah bangmah na khat lo hi na. Tua zong tua a themkhat hong gen nuam ing hi na. Tuni in khang kiban sawm hi na, a hoih theithei a banban a i kipiaksuk ding tua hoihsa in i sepkhop theih ding. ZICC bang ahi zong amau i hong makaihna a tuam khat ci mai ni hi na. Tua lo, tua i sep theih kawmkawm theih ding, i ki-recognize theih tuamtuam ding a omte, ei i ground level a omte hi na, ngaihsun kawm in a thu ngen ni cih pen kei lunggulhna hi cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, numei lam pan khat peuhmah hong gen le lunggulh deuh ta ve numei. Hong tung masa sia mahmah, hong khat kam ning gen le tua khit ciang siate kei hun a nuam ta mai hang ei. Tunin hih bangin tutkhopna masa pen hi lo napi in a, siate gel kikal ah kei ka lungdam penpen le ka lunggulh penpen, sabuai khat ah Zomi pau pen a kul lo Zomite tutkhop ding cih kei tuntak a ka tuntunna ah ka gengen thu khat ka sun mang le, ka thungetna a tangtunna zong suak ahih manin kei zong kihel thei ka hih man ka lungdam cih kong gen nuam a. 95 lai den a Sia Mungpi gen dan tua in a zong kei khuasak ah observer in a kihel kha thu teng thei ci ni. Kum 2000 sang ka man uh teh i makai nih a tuamtuak a kalsuan uh teh ko pawl a tuak masa i nung ko pawl pawl lungsim ah a mimal a sangkah teng ki-it kingai mahmah hi. Ahi zong a, a tuam dan a ki-akgual khen dan a kiom teh nuam a sa het lo pawl hi. Bang hun ciang ei teng sabuai khat ah tukhawm in a thu i vaihawm thei tam cih ka lunggulh mahmah khat ahi hi. I pate i ute in amau hong makaih theih lai dingin cidamna a nih tuakin hong om uh ahih manin i bilin zai ding mi tam uh thei ahih manin a ban a sem ding action lak hun hi ta ding hi cih mate ken tua teng kong gen nuam ing ei. In lungdam ei le, Tham Tung Thang, MID Kusa Japan ne. Tuni in a hih bangin a, siapite cih mah bangin a, hihte pen dam takin a koih in a hih pak kei lehang kinilh siahsiah thei e maw? A hih pah thei ding maw? A manlang thei pen ding a omsa khat suak ahih ciangin a, ZICC in zong tadih maw? Tua hong ban thei ding khat zong lametna nei ing cih tua gen nuam ing ei le, lungdam mahmah ing. Lo lo se i se un sa te. A pho thu i ciang cina kuai sa mah lagi. Ang sia ka kena to, siapite makaite i gelna bangbang a na kihel kai mai na, panmun neite makaite a san nak le kei zong hong ki mahmah ing cih tua pulak nuam ing. 1980 kum a, ya, hong dampih lai Sia En Lote a na dinpih ZCLS cih khat om in a, tua tak a pen, tua kikhen i cihte khempeuh i a kipawlna in a, lailam nasepna in tua zong i channel i zawi, i tot theih lam hoih mahmah khat hi cih maw tua. pulak nuam ing in. Lai nasepna lam ahih teh, ZCLS pen a na om i ge sa hi, siapite zong thudot dia a kikoih cimte mi ci maw, tua ken tua hong phawk nuam pak ing ei. Ka lungdam. Hai le lungdam mahmah hai le, tuna na maw kam khat kam nih a nong neih duk ciangin ah, i an nek nading lam pai in ah, an ne khawm leuleu ni cih tua Dr. Khualte i an kuang lui maw, ne khawm ding hi hang ci. Guai, an neu pau lian pau cia neu peuh kuang hong sang hi. Hoih lo a ci om lo. Vaihawm ni. Ko zong thu kimu a ci na. I kalsuan lian in tua tawh Sia Khual in a thong vak an den in tuate cia dingin mangmawk ding ve. Tua ciangin hih pen ZICC nong vaihawm hong zong un i cih leh thu khat. Hi kei ei sung pan khawm i kipai ni cih leh thu khat. Ken bel ZICC mai hong zong un la kalsuan leng hiam cih tua gen nuam hi e, lungdam ei. Kei zong lungdamna hong gen nuam masa pen ing ei guai. A gen lote i lungsim zong ka uk masan sa in ah a lungdam le tha a pia vive hi dingin lamen ing. A gen kammal khempeuh a gamla pan, a nai pan, a sung pan, online pan lungdamna le thukimna vive ahih manin ah i gam, i nam, i pawlpi Pasian in tuni in hong damsaksa, hong damsak phat diak ni ahi dingin kei bang lamen ing in ah, a tamai wen mahmah ci ni ei, sia loi mah a historic ci ni maw. Ni khat ahi dingin lamen ing cih nambat khatna. A nihna ah tuni in den lam a i gen bangmah in ah a beisa thu ah ngaihsutna a kibang kim lo ahih manin ah ei mun nih mun thum ah a tukhawm pen, Dr. En No le a kei mahmah zong nih vei ko gel lim takin ah ka tutkhop sitset uh ciang vua no teng tawh a tukhawm thei i hih mah bangin i mailam ding bel hiah i pa hi kuen no vei cih mah bangin ah kei ngaihsut pakin maw, program tawh khat vei nih vei bang tan a hiam aw, a tam penpen thum vei khawng kha suan in tuak hi tak leh i ki-itna le i tutkhop nuam i sakna ZICC in hong theihsak, hong zongsaksak khit tak uh teh admin lam a pha ngei cih khat a hun zong hong om in cin, kei ka omna a manin i kalsuan zia ding zong hih laitak ah Dr. En No mah in zong a tutna a omna panin ah lam lak toto dingin lamen hangin tua dan khat hi le a hoih diam cih lungdam thu ko kawmin tua tong gen hi ning, lungdam mahmah ei. Kin kin kei ni vaihawm, vaihawm la tu laitak a i mikim law, mikim interest ei ni subject zong vaihawm na cih tua a gen nuam hi. A case teu ni hiam a. Chairman hoi pai, hih lai mun pan hong kip pah bo. Mei man lang mahmah. Lungdam ei le. I pa Dr. En No cih ken hong zom vat ning in ah guai. Kei tel na dan in ah ken hong gen mai ning in. I khinkhin le a cih kammal sui in. Bang le bang le nambat khat. Itna bulphuh hang, muanna bulphuh hang, lametna bulphuh hang, ZICC te tavuan a pia hi leng koi i san sia thia. Nambat nih, hun i khinkhin le a cih mah bangin ah, tukum bei ma teitei in program khat ZICC committee in a mun a mual ding hong gel uh hen, a ni a kha ding hong gel uh hen, a tual a ding hong gel uh hen cih muanna tawh a phi leng. Cih tua tegel hong gen nuam ing. Tua panin tukum bei ma in vai khat ZICC pan bangin nei thei le hang. A zenzen in ah organization lam tawh kalsuan ni, administration tawh kalsuan ni i cih a le i delegate 2027 a lam a zong en thu le la khat peuhpeuh sai a sai a ah maw. A kisai munte a ci ni, a kisai convention te a maw, mano. Puak thei ding i manin lam ding hi hang. Lungdam mahmah ei le, ZICC Lungcih tak uh ciangin ah ZICC pen TTC pan a piangkhia, TCC, tua ciangin ah ka pai toto ZTS, MID, KTC maw, tua hi in, ZICC in ah vai hong gel ding a, ZICC kawmpi teng na kikum ding cih i thuk khumna i sak ni maw le. Lungdam ei, khutbetna tawh tua. Tun an ne ding hi mawk i man ah, an thukte bang zong hong ngah lo nai lang, hua teng amau zong a kilukkial kei. An cin ah an, ZBCM consultant pui hong vak maw amau. ZBCM hong vak uh an lim mahmah. Doctor Piang ngetsak nadingin ah sam ang hi le. A kiluikhia in ankuang thupha pia inla, mailam ah hih bangin ankuangte a um khawm, a ne khawm, houlung kum khawm le a sem khawm, bawl khawm thei tawntung lai dingin van thupha lei thupha tawh hong tun ta in. Ka nek ka dawn ciang nangmah thupha tawh hong vak khawm un ci-in lungdam takin ah Topa Jesu min tawh hehpihna phatin ka zang khawm ding hi, Topa Pasian aw. Amen.